Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ хӕрзарӕзт уынджы президент бабӕрӕг кодта Мӕскуыйаг микрорайоны куыд ӕххӕст цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Проблемӕ иуварс ӕрцыд, республикон рынчындоны лаборатори райдыдта кусын. Уӕлдӕр ахуырадон уагдоны дарддӕры размӕцыд паддзахадон университеты ректорӕй ногӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Тедеты Вадим. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ фӕуой ног ахуыры азы райдианмӕ, банысан кодта президент Гаглойты Алан йӕ азылды рӕстӕджы арӕзтцӕуӕг уӕнгтыл Мӕскуыйаг микрорайоны. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма бабӕрӕг кодта Хуыбылты Валерийы номыл культурӕ ӕмӕ улӕфӕн парк. Президент бынаты федта ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ ӕмбӕлон куыстуӕттӕн радта хӕслӕвӕрдтӕ. Азылды рӕстӕджы йемӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Мӕнӕн куыд паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, афтӕ мӕ фыццаградон хӕс у не мбӕстӕгты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Хуыбылты Валерийы номыл культурӕ ӕмӕ улӕфӕн парк, кӕцы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд 2019 азы. Парчы арӕзтады фыццаг проект бӕрӕг хицӕн кӕны ам арӕзт цы ӕрцыд, уымӕй. Парчы хъуамӕ уыдаид теннисы корт, сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ, сӕрдыгон кинотеатр, сагъд дзы хъуамӕ ӕрцыдаиккой цъӕхдарӕнтӕ ӕмӕ хӕрзарӕзт ӕрцыдаид цад, цыран улӕфджытӕн фадат уыдаид хинайынӕн дӕр. Фӕлӕ дзы сарӕзтой ӕрмӕстдӕр цад ӕмӕ уый дӕр дзуапп нӕ дӕтты санитарон домӕнтӕн. Порг нӕ балансилис, фӕлӕ нын тарификацийӕ нӕ бады. Поэтому мын ӕхца нӕхицӕн кӕнынц. Ӕхца нын нӕ вӕййы. Ӕхца ӕмӕ на содержание. Да, на содержание. Райстам форум на балансмӕ, администрация балансы лӕвӕрын, фӕлӕ мӕнӕ куыд тофтӕ, цы дефектный махтан. Чидӕриддӕр нӕм ӕрцӕуы, уымӕ подряды сӕстӕй куы кӕсын байдайӕм, нӕхсӕв бакусыны сӕстӕй, уӕд мӕнӕ афтӕ расӕмбӕлы алыран. Афтӕ нӕ уыд. Мӕ орозӕн, мӕ иу хатт орозӕн, нӕ, мӕн искӕй бӕстӕ хон орозӕн, нӕхи бӕстӕ орозӕн. Мӕ сыфӕнд орозӕм, кӕсӕм ӕм подряды сӕстӕй, ӕрмӕст исты, бакусӕм, ерын бакӕса чъизидон уӕртӕ сывӕллонмӕ. Мӕ дыууӕ хатты ма нӕ, фӕлӕ фонджы ӕхсӕзгай хӕттыты иу хъуыддаг саразын. Хъыгагӕн. Арӕзтадыл чи куыста, уыдон парк ныууагътой ӕрдӕгарӕзтӕй, афтӕмӕй та йыл бахардз 40 милуан сомӕй фылдӕр. Арӕзтадон куыстытӕ хӕс кодта подрядон организаци Цхинвайлаг арӕзтадон компани. Организацийы ныхмӕ генералон прокуратурӕ бакодта уголовон хъуыддаг, фӕрӕзтӕ бахардз кӕныны хъуыддаджы зӕрдӕхсайгӕ кӕй систы, уымӕ гӕсгӕ. Так тоже делу подрядчиков. А в производстве мы за свой счет обязуются сделать, сколько я знаю, водоем. Сроки пока неизвестны. Аж так как сам проектировщик тима фолия, шамай наложить узел, куда сразу ви шамай то манафта охам хозман шамай. Алырдӕм дӕр сӕм барӕм. Аразинаг шы у, уый сраст кӕнут. Хъуамӕ хицӕн наразын кӕнын, кӕнӕ дӕуӕн наразын кӕнын. Фӕлӕ бирӕнымӕц хъӕндзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ цӕрджытӕ уарзынц стыр парчы сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитын, сатӕг уӕлдӕфы тезгъо кӕнын, спортӕй архайын. Иууыл фылдӕр адӕм ам вӕййы изӕрыгӕтты. Уӕлдайдӕр тӕвд бонты куыд зӕгъӕм, абон сывӕллӕттӕ та сӕхи фӕнайынц цады. Горӕты стыр парк горӕты балансмӕ лӕвӕрд ӕрцыд ацӕугӕ азы ӕмӕ йӕ сыгъдӕгдзинад ӕмӕ фӕткмӕ сӕ хъус дарынц хӕрзарӕзтад управленийы кусджытӕ. Фӕлӕ паркмӕ чи ӕрбацӕуы, уыдон сӕхӕдӕг нӕ тырнынц сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнынмӕ. Он проектмӕ костӕммӕджы урнотеттӕмӕ ис. Омӕ омой виппӕт урнотаджис проектмӕ кӕмыс. Обо иу Мӕстӕй журын чодӕм, модӕм дӕр рост журын, мусор зӕххыл кола. Мерым мӕ мӕ къухы мусор ис, кӕмӕй ныппарун, або уый мын исчи зӕгъа. Президент ма цы цухдзинад банысан кодта, уыдонӕй сӕ иу ам цъӕхдарӕнтӕ кӕй нӕй, уый. Проектмӕ гӕсгӕ парчы хъомӕ ныссагътаиккой тулдзы, тӕрсы ӕмӕ ӕндӕр сыфтӕрджын бӕлӕсты талатӕ. Къуымӕджы хуы бӕлӕстӕ ныссыгътой. Куывтӕ нӕ бондӕтт кӕм сты бӕлӕстӕ? Бӕлӕстӕ сметаналы соги хсо бӕлӕстӕ ма сасисты. Срубка наведи хос смета, срубка деревьев може, посадка димейто же срубка дах шаба хоршима посадка нал позорихшо. Паркы ауоны бынатмӕ уа, хур куы кӕса, уӕд уый парк у. Эйвät säkone ныссагътаиккой a хурмӕ хотя бы ма бӕлӕстӕ. Гаглойты Алан ӕмбӕлон ведомствотӕй ӕрдомдта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ бавдисой сӕ хъуыдытӕ культурӕ ӕмӕ улӕфты парчы хӕрзарӕзтады фӕдыл. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сывзӕргӕ уавӕр рараст кӕнын, цӕмӕй горӕты цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн фадат уа сӕ сӕрибар рӕстӕг аив, рӕсугъд ӕмӕ хӕрзарӕзт парчы ӕрвитынӕн, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Давай ахъуыды кӕнут. Кӕд нӕй специалистты, уӕд фӕхонӕм. Фӕхонӕм мӕ нын ӕй нынныв кӕна рӕсугъд. Йӕ аргъмӕ дӕр ӕркӕсӕм. Ме иуарыс подрядчик йӕхи хӕстӕй се раст кӕнинаг у, уый сраст кӕнӕд. Иннӕ бафтуӕм ма иуарыс дунӕм, иуарыстӕй кӕнӕм, нӕ иуарысты скӕнӕм. Стыр паркмӕ инспекцион азылды рӕстӕджы хъусдард здӕхт ӕрцыд горӕты цады фарстмӕ дӕр. Уый ацаз донӕй нӕ байдзаг кӕндзысты, йӕ ӕххуысаг цы, уый тыххӕй нын радзырдта Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Ромео. Ошо дуней озеро бойжо кӕнын байдайы, уӕд по объективным причинам ошо дон нӕ бӕззы. Зӕгъгӕ дӕр ӕй кӕнджынӕй утхемӕ и вверх по течению сбрасываются напрямую сточные канализационные воды. Ӕмӕ куы бойжо кӕнын байдайӕм ошо дуней, уӕд алы хатт дӕр санэпидстанция запрещает купаться в озере. То есть озеро ма бойжо кӕн донджы нӕй. Дон куы бойжо кӕнӕм, уӕддӕр ноӕн нӕй, мӕджы нӕй ноӕн. Ӕмӕ мӕнӕ журын куы дуохт. Үтхемӕ ошо дуней ошо озеро нӕй гӕнӕн нӕ Истин мӕнӕ Цацхонский канал мӕнӕ присилка шишӕй. Мӕ шӕвӕртӕ хиды шурга. Бебе мен хаурдыгай мӕнӕ Оста это корабита кехорим чозиро макаши канало шавидер заявление на 90% илгицел маджисит. Фӕлӕ уырдӕм куы бой кӕниккам, мӕнӕ уырдыгӕй уырдӕм, уӕд уый у сыгъдӕг дон. 100%. Мӕнӕн хаушы озеройы проблема. Хаушы озеройы проблема, ну, фервӕзиккам же дон эдӕй. Мӕнӕ же хъӕуӕг цыл бактерията, кӕд дон сыгъдӕг кӕниккой дополнительно, мӕ озеро сӕхӕртӕ код. Президент ма йӕ хъусдард аздӕхта Леуахийы донбылгӕрӕттӕм, уыдон фесты кӕрдӕг ӕмӕ къутӕрты бын ӕмӕ ӕмбӕлон службӕтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕ ӕркӕной ӕмбӕлон уагмӕ. Уый фӕстӕ бабӕрӕг кодта Мӕскуыйаг микрорайоны арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Аразджыты зӕрды ис Дзуццаты Хадзымураты ӕмӕ Дмитрий Медведевы уынгтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын, стӕй скъола ӕмӕ сабидӕтты раз транспортӕн ӕрлӕууӕн бынӕттӕ саразын. Президент ӕмбӕлон аргъ скодта арӕзтадон куыстытӕн ӕмӕ фӕндагаразджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуой ног ахуыры азы райдианмӕ. Сроктӕ мӕ качество. Вот мӕнӕ качество хуыцау бахизӕд, афтӕ куы фӕуа. Мӕнӕ хӕдӕг мӕнӕ сӕуыл тыхсӕм абон кӕйдӕр не качество не куыстытыл. Сомбон афтӕ куы росомӕ махӕн дӕр афтӕ росыдысты, уӕд нӕ ничи бамбардзӕнис. Уый тыххӕй уӕ подход уӕхӕдӕг дӕр зонут, мӕ позици мын зонут. Мӕскуыйаг микрорайоны ма цалцӕггӕнинаг сты ӕндӕр уынгтӕ дӕр, зӕгъӕм, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты уынг. Ам асфальты скалд фӕндагыл фӕзынд уӕрмытӕ. Цӕрджытӕ сӕ проблемӕйы фӕдыл бахатыдысты депутат, партийы Ныхасы сӕрдар Бесаты Зитӕмӕ ӕмӕ уый та фехъусын кодта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн. С самых первых дней эта проблема вот по той дороге. Мӕ инвестпрограмма нӕ бахаудта уышы, фӕлӕ мын курын уӕ, мӕ мын кӕд гӕнӕн и, уӕд мын ӕй саразат эрин. Гаглойты Алан паддзахадон унитарон куыстад Комавтодоры сӕргълӕууӕгӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ссарой фӕрӕзтӕ, саразой проект ӕмӕ ӕрывналой фӕндаджы ацы фадыг цалцӕг кӕнынмӕ. Гаглойты Алан ма бахӕс кодта, цӕмӕй иуварс ӕрцӕуа Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл уынгтыл къӕвдайы доны канализацийы проблемӕ ӕмӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕуой бӕстыхӕйтты алыварс территоритӕ. Базырты Стелла, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Сусӕг хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн паддзахадон университеты ректоры ӕвзӕрст ӕрцыд Тедеты Вадим. Уый дӕр йӕхи рдыгӕй фарс бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕмӕ нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгадӕн се ууӕнчы тыххӕй. Ма банысан кодта, ӕппӕт тыхтӕй дӕр кӕй архайдзысты уӕлдӕр ахуырадон уагдоны дарддӕры размӕцыдыл. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректорӕй ногӕй сӕвзӕрстой Тедеты Ботазы фырт Вадимы. Ахӕм уынаффӕ рахастӕуыд ахуыргӕнджыты ӕхсӕзӕм зонадон конференцийы. Ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты сусӕг хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн. 334 делегатӕй Тедеты Вадимы кандидатурӕйыл сразы сты 302 астӕй. Йӕ ныхмӕ схъӕлӕс кодтой дыууӕ адӕймаджы ӕмӕ ӕртӕ бюллетени та разындысты хӕлд. Хъӕлӕс кӕныны хатдзӕгтӕ фехъусын кодта комиссы сӕрдар. Уый фӕстӕ Тедеты Вадим бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн се ууӕнчы тыххӕй. Бузныджы ныхӕстӕ ма загъта Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй республикӕйы къухдариӕгадӕн йӕ фарс балӕуды тыххӕй. Я, конечно, всем благодарен, и голосующим за, и голосующим против. Я благодарен и нашим гостям, благодарен легендарному коллективу Югоостинского государственного университета, коллективу сотрудников, коллективу студентов. Я хочу выразить слова благодарности в адрес президента республики Алана Эдуардовича Гаглоева. Когда еще голосование не началось, он позвонил и пожелал мне удачи. Это мне было очень приятно, потому как такая форма взаимоотношений главы республики с ректором придает мне и, наверное, всему коллективу больше сил для того, чтобы и дальше уверенно поступе двигаться вперед. Уый размӕ паддзахадон университеты ректор хыгъд радта 10 азы бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕндты совет хыгъд банымадта рӕстӕмбисыл, ӕмӕ Тедеты Вадимы кандидатурӕ фидар ӕрцыд ректоры бынатмӕ. Я обещаю, что сделаю все от себя зависящее, чтобы вам не было за меня стыдно. И те задачи, которые мы уже обозначили, и те идеи, о которых я говорил, их много. Это и военная кафедра, это и сотрудничество с Госархивом Российской Федерации, многое чего. То есть я просто навскидку обозначил два пункта, но их десятки, которые мы будем выполнять, претворять в жизнь. Тедеты Вадим ректоры бынаты кусдзӕн ӕввахс 5 азы. Паддзахадон университеты ректоры сывзарыны фӕдыл ахуыргӕнджыты ӕхсӕзӕм конференцийы хайад райстой республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ. Бязырты Стелла, Гӕззаты Елена, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Тедеты Вадимӕн, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректорӕй йӕ ногӕй кӕй сывзӕрстой, уый тыххӕй, ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ацы бӕрнон бынаты кусгӕйӕ. Уырны мӕ, дӕ къухдариуӕгадӕй паддзахадон университет нырӕй фӕстӕмӕ дӕр бӕрзонд кӕй хӕсдзӕн уӕлдӕр ахуырадон центры кадджын ном, дзырдӕуы арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ифтонгад цалцӕг ӕрцыд, ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ фадат уыдзӕн лабораторон басгӕрстытӕ уадзынӕн. Республикон рынчындоны лабораторийы сӕйраг аппарат кӕй фехӕлд, уый куыд медицинон кусджытӕ, афтӕ пациенттӕн дӕр ӕвзарын кодта тыхстдзинад. Фӕлӕ специалистты профессионалон архайды руаджы ныр проблемӕ иуварс ӕрцыд, ӕмӕ анализтӕ арӕзт цӕудзысты рӕстӕгыл. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры лабораторийы биохимион басгӕрстытӕ аразӕн автоматон анализатор цалцӕг ӕрцыд ӕмӕ раздӕрау лӕггад кӕндзӕн рынчынтӕн. Ацы аппараты фӕрцы ныр медиктӕн фадат ис куысты процесс не руромгӕйӕ ӕвӕстиатӕй тесттӕ саразынӕн дӕр. Вот, значит, аппарат «Сафир 500», он у нас периодически ломается. То есть не было налажено плановое техническое обслуживание вот данного аппарата. Теперь мы переходим, Минздрав переходит совершенно к другой работе. Два раза в год по рекомендации техника мы будем проводить плановое ТО. То есть есть детали, которые подлежат обязательной замене. Ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрады кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ аппараты рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕхъӕуы сцалцӕг кӕнын. Уӕрӕх лабораторон басгӕрстытӕ кӕм аразынц, уыцы сӕйраг анализаторы фехӕлды фӕстиуӕгӕн цы зындзинӕдтӕ сӕвзӕрд, уыдон ӕркодтой анализтӕ аразыны процессы рӕстӕг фӕфылдӕр кӕнынмӕ. Ӕмӕ-иу уымӕ гӕсгӕ пациентты ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъуыд фылдӕр рӕстӕг. Уымӕй уӕлдай ма лаборатори анализтӕ аразы куыд горӕты, афтӕ районты медицинон уагдӕттӕн дӕр. На сегодняшний день нет необходимости, чтобы из районов люди приезжали в город, чтобы сдавать анализы. На местах у них есть кабинеты заборов биоматериала. Биоматериал забирается там и, естественно, доставляется в определенные дни в нашу лабораторию. Инженер Евгений Доброродныйы цырд ӕмӕ профессионалон архайды фӕстиуӕгӕн проблемӕ рабӕрӕг ӕмӕ йӕ аиуварс кодтой цыбыр рӕстӕгмӕ. Специалист-анализатор скодта комплексон цалцӕг, баивта йын йӕ хӕйттӕ ӕмӕ йын сарӕзта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг калибровкӕ. Доставка биоматериала производится в лабораторию специальных по мировым стандартам вакуумных пробирках. Забор крови производится в процедурных кабинетах отделений. Путаница того или иного биоматериала полностью исключают. Преимущество автоматического биохимического анализатора заключается в том, и исключая человеческий фактор в ошибке, то, что пробирка сама, не трогая, подается на борт автомата. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры лабораторийы специалисттӕ тырнынц сӕ куыст рӕстӕгыл ӕмӕ гъӕдджынӕй ӕххӕст кӕнынмӕ, ӕмӕ сын ныр уый тыххӕй фӕзынд ноджы хуыздӕр уавӕртӕ. Помимо биохимических исследований у нас выполняются еще и гематологические исследования. Для этого у нас тоже есть, как уже сказали, гематологический анализатор, полностью автомат МЭК-6510. И все общеклинические, и все исследования гематологические выполняются здесь и для детской больницы, и для взрослой. И вообще большое количество анализов мы выполняем для диспансеризации, ежегодной диспансеризации, как для взрослого населения, так и для детей. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министры хӕдивӕг Сиукъаты Родион куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын ацы хъуыддаджы баххуыс кодта не мбӕстаг меценат Плиты Александр. На данном микроскопе сотрудники, сама Карина Кирсановна, ее сотрудники смотрят различные стеклышки, то есть, когда иногда глазом надо посмотреть формулу крови и прочее. Этот микроскоп нам подарил наш соотечественник Александр Таймуразович Пылиев, который проживает в настоящее время в Сочи. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ пациенттӕн сӕ бон у ӕмӕ ӕууӕндой медицинон лабораторийы саразгӕ анализтыл. Ацы нырыккон ифтонгад фадат дӕтты раст анализтӕ райсынӕн ӕмӕ уымӕй бӕрзонддӕр кӕны медицинон лӕггӕдты гъӕд. Оттаты Алена, Гӕззаты Елена Коцты, Рауль Годоты Лали информацион рауагъд абон. Ифтонгсты техникӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ ӕмӕ куыстыты темптӕ дӕр уыдзысты рӕвдз. Капиталонӕй арӕзт цӕуы Эрцъо-Синагурмӕ фӕндаг ӕмӕ цӕрджытӕ дӕр сты райгонд. Аразджыты ӕрдыгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй иу мӕймӕ ӕрӕвналдзысты фӕндаг асфальт кӕнынмӕ. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ исӕн къорд. Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц Эрцъойӕ Синагурмӕ фӕндагыл. Ныры рӕстӕджы куыст цӕуы фӕндагыл хицӕн бынӕттӕ араст кӕныныл. Ацы куыстытӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ аразджыты бахъӕуы хӕххон бынаты хицӕндзинӕдтӕ ӕмӕ климатон уавӕртӕ хынцын. Уымӕ гӕсгӕ уӕлӕмхасӕй арӕзт цӕуынц фидаргӕнӕн арӕзтытӕ. Хидтӕ, сыджыт кӕм лӕбыры ӕмӕ зӕйтӕ кӕм рацӕуынц, уыцы бынӕтты та быцӕуон систӕ. Фадыджы прораб Хуыгаты Еристовы ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕйы фӕстӕ уыдон рывналдзысты фӕндаг асфальт кӕнынмӕ. Асфальты куыст уже хуымӕройда мӕнӕ мӕйы фӕстӕ. Полностью хуымӕ бусӕттӕ кӕнӕм, мӕнӕ хӕнӕ хуымӕройда мыджы. Мӕнӕ ирцуна хуыйда, цуны фӕзилӕнмӕ хуымӕрджи. Иу мӕй мӕрдӕгмӕ бжи хуымӕ асфальт хойда. Жинема полностью иснӕмӕнгӕй. Одном бирӕ куыстытӕй. Ошазолон мӕнӕ дӕглюн чагистама виуна телевизор шашанай. Адам гыццыл сулӕфы хатӕ. Мӕнӕ ному кӕмдӕрты фӕндаг бынийау. Машамай мӕнӕ иннӕ рӕтты куыд росыди, мӕ мосья бынмӕ куы ныххомбой дохтаджы уый тыххӕй хъуамӕ мӕнӕ иннӕ ронмӕ срост кӕнӕм, мӕм хызын сӕ фӕндаг. Уым понижение, кӕмдӕр уӕлӕмӕ схӕцдзыстӕм, кӕмдӕр бындӕр ныппордзыстӕм, мӕ фӕндаг срост уыдзинӕ. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ифтонг сты техникӕйӕ дӕр ӕмӕ кусджытӕй дӕр. Хуыгаты Эристов куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын зӕгъгӕ цас бантысдзӕн фӕндагӕй 10 километры бӕрц сасфальт кӕнын. Иумиаг сисгӕ та фӕндаджы дӕргъ у 2 километры. Синагуры хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрджытӕ райгонд сты фӕндаджы арӕзтыл, цы куыстытӕ цӕуынц, уыдонӕй. Сӕрӕбон бирӕ уӕд, вообще молодцы. Одаме мӕнӕ фидӕнмӕ сыздӕхт кӕнӕм, мӕ тынг кусыч, тынг кусыч. Техника сӕм бирӕ и, амондджын мӕ зӕбӕх сӕмӕ сӕм баулӕфты бойдон алхаттдӕр мен сӕ техника аваринч. Мӕ сын дынджыр бузныг стӕм хӕуы. Эрцъойӕ Синагурмӕ фӕндаджы капиталон арӕзтады паддзахадон заказгӕнӕг у Комавтодор. Куыстытӕ ӕххӕст кӕны комитеты дӕлбаруӕвӕг паддзахадон унитарон куыстуат Югосетстройинвест. Уыдоны ӕххӕст цӕуынц ӕртӕ этапӕй ӕмӕ фӕуыдзысты 2024 азы. Джиоты Оксана, Харибаты Арнольд, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ирд ӕмӕ хъӕздыг концертон программӕ. Хореографион ансамбль «Арвырон» цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодта Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕн. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гусойты Ласко дӕргъвӕтин рӕстӕг сывӕллӕтты цайдагъ кӕны национ культурӕ бауарзын кӕныныл ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ хайад фӕисынц алыгъуызон конкурстӕ ӕмӕ фестивальтӕ ӕмӕ ӕрыздӕхынц уӕлахизимӕ. Артисттӕ арӕхстдзинад, хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг балӕвар кодта нӕ исӕн къордӕн дӕр. Аивӕвӕрд номыртӕ сценӕмӕкӕсджытӕ йемыдзаг зал ӕмӕ стыр къухӕмдзӕгъд. Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕ стыр ӕхцондзинад райстой национ кӕфтытӕм кӕсынӕй. Ам хъӕуы культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд хореографион ансамбль «Арвырон-ы концерт, кӕцыйы аивадон къухдариуӕггӕнӕг у Гуссойты Ласко. Концерты райдианы размӕ уал ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой, сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ. Ансамблы уӕнгтӕ бацӕттӕ кодтой ирд ӕмӕ хъӕздыг концертон программӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой сӕ хуыздӕр номыртӕ. Уыдонӕй алкӕцыйы дӕр ӕвдыст цӕуынц ӕргом зӕрдӕйы равг кавказаг темперамент. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыдысты президенты администрацийы минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕ сӕххӕстгонд номыртӕ ӕвзонг кафджытӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ курдиат. Хонгӕ кафт, чызджыты кафт, ирон кафт, алыхуызон хореографион номыртӕ ивтой кӕрӕдзи ӕмӕ сын сценӕмӕкӕсджытӕ кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Концерты ма хайад райста нӕ республикӕйы сгуыхт артист Икъаты Ибрагим. Афтӕ ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕ стыр ӕхцондзинад райстой адӕмон инструментты зӕлтӕм хъусгӕ. Ансамбль Арвырон активон хайад райсы республикӕйы ӕддейӕ уагъдцӕуӕг алыхуызон мадзӕлтты ӕмӕ конкурсты. Цалдӕр хатты коллективы Черкесскы ардӕм сӕ фӕхуыдта не мбӕстаг Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы сгуыхт артист Хуыгаты Эдуард. Ӕрӕджы та ансамбль хайад райста Сочийы уагъдцӕуӕг фестиваль «Жемчужина Черноморья-йы». Республикӕйӕн ӕддейӕ уагъдцӕуӕг конкурсты хайадисгӕ ансамбль арӕх свӕййы уӕлахиздзау. Вы не поверите, какое удовольствие я получила, когда наши дети не только танцевали, но и показали свою культуру. Вам огромное спасибо за то, что у вас такой коллектив. От имени главы Ленингорского района и администрации я хочу наградить ансамбль «Аргуму», художественный руководитель, который Мусоев Ласкогевич, за активное участие во втором международном конкурсе фестивале «Жемчужина Черноморья». Поздравляем вас! Цъинагары хъӕуы культурӕйы хӕдзары хореографион ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гуссойты Ласко ныр 11 азы сывӕллӕтты цайдагъ кӕны национ культурӕ уарзондзинадыл. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн ӕнтыст бирӕ бӕрцӕй баст у йӕ архайдимӕ. Мӕн ацы поездкотӕ сырӕзтысты фыццаджыдӕр схъомылгӕнджыты фӕрцы, сӕ сывӕллӕттӕ лӕггад кӕнынц, бузныг сын зӕгъын. Уымӕй дарддӕр ма фӕнды зӕгъын бузныг нӕ администрацийы сӕргълӕууӕгӕн Гӕджиты Иларионӕн, баххуыс нын кодтой финансон ӕгъдауӕй уыдон дӕр. Сӕрмагонд арфӕ мын фӕнды зӕгъын, Черкесскы зӕххыл нын чи ӕмбӕлын байдайы, Хуыгаты Эдик, Эдуард Георгиевич, йӕ цӕрӕнтӕ бирӕ талхаттӕ ныббалӕггад кӕнын байдайы. Ансамблӕн разӕй ис бирӕ куыст, ныр та ӕвзонг кафджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон фестивальмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн Мӕскуыйы. Размӕ цӕуын сӕ фӕнды, сӕхи кусын сӕ фӕнды. Мӕнӕ абоны концерт бӕрӕг равдыста ӕви дӕр. Мӕнӕ ацы уӕлахизты фӕстӕ хуындыстӕм Мӕскуымӕ. Ам ацы конкурсы рамкъаты финалный конкурс уыдзӕн, уыдзӕн октябрь-ноябры мӕйты. Ӕвзонг кафджытӕ бӕрнон ахаст равдыстой сӕ номыртӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ, архайдтой сӕ къухдариуӕггӕнӕг сын цы бацамыдта, уыдон аивӕй сӕххӕст кӕныныл. Ахуыргӕнӕг немӕ кусы тынг хорз, тынг хорз нӕ амоны. Репетицитӕ дӕр нын арӕх боны дыууӕ байдӕмӕ. Нӕхӕдӕг дӕр тынг арӕхсӕм, тынг кусӕм, цӕмӕй нӕ ахуыргӕнӕгы ма фӕхудинаг кӕнӕм. Кафт у тынг раздӕр кафын нӕ зыдтон, базыдтон цыдӕртӕ. Дарддӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй цы къахы сӕртӕ мӕ кафыны фӕдыл, уым дарддӕр ацӕуын, дарддӕр кафон. Ахуыргӕнгӕ тынг райгонд дӕн, стараться кӕнӕм, цӕмӕй макуы ма фӕхудинаг кӕнӕм. Сфӕлдыстадон ӕнтыстыты ӕмӕ дарддӕры размӕцыды фӕндиӕгтӕ ансамблы уӕнгтӕн загъта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, администрацийы рдыгӕй сфӕлдыстадон коллективӕн цӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Сӕ тынг райгонд дарддӕр дӕр сӕ фарсмӕ уыдзынӕн. Чидӕриддӕр ӕххуыс хъӕуы Турциямӕ дӕр сӕ фӕхуыдтой фидӕнмӕ, тренинг кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕгӕн тынг ӕхсызгон у, что районы размӕ цӕуы культурӕйы хъуыддаг, ӕмӕ сывӕллӕттӕ уынынц ӕндӕр ӕндӕр бӕстӕтӕ, уынын кӕнынц ирон ӕгъдау, ирон культурӕ. Цъинагары хъӕуы культурӕйы хӕдзары ансамбль Арвырон-ы кафджытӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр архайдзысты сӕ уарзон хъуыддагӕй ӕмӕ аивадуарзджытӕн ӕвдисдзысты ирон кафты ӕппӕт рӕсугъддзинад. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Къудуты Лали, информацион рауагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 9 ӕхсӕвы 16 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 6 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4 ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 8 ӕхсӕвы 16 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 8 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.